Вӗсен служба тивӗҫӗ воспитани парасси. Ҫак кунсенче айӑплава пурнӑҫлакан тытӑмра вӑй хуракансен кунне паллӑ турӗҫ. Уяв Чӑваш Енри тӗп управленинче иртрӗ. Ветерансемпе халӗ тӑрӑшакансене тытӑм ертӳҫи Александр Работа саламларӗ. Саккуна пӑснӑ граждансемпе ӗҫлекен воспитательсем йышлӑ тееймӗн республикӑри колонисенче вӗсем 102-н тӑрӑшаҫҫӗ. Кашнин преступлени тунӑ ҫӗршер ҫынпа ӗҫлеме тивет. Отряд ертӳҫи тӗрмене лекнӗ ҫыншӑн мӗн ирӗке тухичченех яваплӑ. Вӗсене пӗр-пӗр вожатӑйпа танлаштарма пулать. Служба тивӗҫне пурнӑҫлакансем ирӗкрен хӑтарнӑ ҫынсене кун йӗркине, ӗҫе хӑнӑхтараҫҫӗ, тӗрлӗ професси алла илме пулӑшаҫҫӗ. Отряд ертӳҫин тӗрмере ларакансемшӗн юрист та, педагог та, психолог та, социаллӑ ӗҫчен те пулма тивет. Уявра чи тӑрӑшуллисене хисеп хучӗсем тата ятарлӑ паллӑсем парса чысларӗҫ, ветерансем те тимлӗхсӗр юлмарӗҫ, вӗсем тав хучӗсене тивӗҫрӗҫ. Зонӑра видеокамерӑсем пулман. Халь видеокамерӑсем нумай. Ҫавӑнпа та пирӗн вӑхӑтра йӗркене тытма йывӑртарах, наверное, пулнӑ. Мӗншӗн тесессӗн пӗтӗмпех урапа чупмалла пулнӑ. 90-мӗш ҫулсенче йӗрке тытма питӗ йывӑрччӗ. Мӗншӗн тесессӗн нумай ирӗк пачӗҫ, ирӗкпе усӑ курма пурте пӗлмеҫҫӗ. Питӗ нумайӑшӗ ӑна урӑхла ӑнланаҫҫӗ. Вара ҫавӑнпа та ун чухне питӗ нумай йӗркене пӑсакансем пулсаччӗ. Ҫавӑнпа та пире йывӑртарах пулса. Халӗ отрядсенче ҫӗре якӑн ҫын, а эпир ӗҫленӗ чухне унта икҫӗр аллӑ ҫына ҫитетчӗ. Вӗсем это питӗ нумай пулса. Эпир ӗҫленӗ чухне вӗсене осужденныйсен шучӗсем тоже пысӑкрах пулса.